geutanyoe kon peureuté bansa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boh lé lôn tanyong lé bak bansa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Meulasah beupeunoh ngon. Nyan cara cok Aceh. Bék teuh tapakat takbir ubé, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dak. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beuteudong rahmat Allah, beuneuplé rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudeb meulasah. Sayang teuh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalée ngon dua, ka abéh lalée. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bék beungéh neuh. Hai sabé-sabé teungku. 18 thon ka damé. Ha? Dit ka perwakilan Aceh nyang geutanyoe kirém baik di tingkat kabupaten, di tingkat daerah, bahkan sampai pusat. Dari 2007 udeh keu 2012. Ha? Dari 2012 biék lom sampai ka 2023. Kon dit perwakilan nyang takirém lé geutanyoe rakyat Aceh keunan dalam gedung parlemen. Tapi hasilnya uroe nyoe neunilai keudroe lah. Nyan siôn beundera han ék tapeujuang uroe nyoe. Ha? Jadi nyang ukeue nyoe na lom, na lom ukeue nyoe Teungku meutuah. Maka untuk ke depan kita serahkan sepenuhnya kepada rakyat Aceh. Neukalon ubé-bé na nyang ka lheueh tausong beurakon. Na geumeusu lam geudong parlemen untuk maslahah Aceh. Meunyoe teukeudi hana, hareuem neupiléh ukeue nyoe. Eunteuk teuga sa tapeugah haba, ai peugah pencemaran nama baik. Nyang keu nyang ka leupah uet bansa geutanyoe tu. Ada dua apa, ka hana treb ban mantong kan? Ban mantong meunyoe na duek ka 5 thon sapo. Artinya 5 thon sapo tateumé uet péng Jakarta lah. Na iba keunoe, iba keudeh, iba u Bali meudua malam. Nyang hireuen lôn watée woe pakon beurubah pikeran bansa lôn. Padahai tujuan kamoe rakyat uroe nyoe meupiléh droeneuh, meupeuék droeneuh keunan sebagai perwakilan untuk menyuarakan aspirasi dan suara-suara rakyat. Tapi ngon siôn beundera uroe nyoe hana iteumé ék lom di Aceh ka 18 thon. Peue atra neupuliek inan lam parlemen geutanyoe. Nyan siôn beundera pih hana soe peuko uroe nyoe. Nyang barosa keujadian jilhoh rumoh geudong. Iyem awak droeneuh lam parlemen inan. Jai that peusoalan laén uroe nyoe watée takalon seolah-olah dewan daripada geutanyoe rakyat, dari geutanyoe bansa Aceh nyang tausong keunan lam parlemen mandum iyem. Keucewa Teungku meutuah. Ha? Ho droeneuh ka dewan-dewan nyang phon dari thon 2007 keudeh. Lheueh damé phon. Ka mulai neuusong, oke lah, ék pertama, yaitu tingkat gubernur itu dengan daripada arah independen, kon jalur partai. Ha? Óh lheueh nyan teuma, ka mulai rot jalur partai. Peue atra lé nyang jeuet taharab? Ha? Seolah-olah, ini seolah-olah nyoe. Ha? Seperti ada kong kali kong gitu jalo ku. Nyoe neudeungoe, neudeungoe bak malam nyoe neudeungoe siat. Dalam pih na rekaman ini kan beredar ini kan. Ha? Fir'aun kan? Fir'aun, na teuingat neuturi Fir'aun. Kiban turi kadang lawét nyoe kan ngon Fir'aun di rumoh. Kisah Nabi Allah Musa Teungku meutuah. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi, hanjeuet keu Fir'aun. Itée bansa kusong keudeh u Jakarta, barô lhée boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugah buet. Pike bék keu bansa, bék bang ka keunong péng Jakarta, utak-utak ka lagée Jakarta. Watée tausong phon hayeue that, hayeue that ngon dua. Barangkali jeuet neukalon han beutôi. Sengsara yang membawa nikmat tetap tim ses. Nyan tim ses tetap. Nyoe watée keureuja kon lé keudeh tim ses. Sayang-sayang, teuma kiban tapeugah ma tim ses pih sigoe-goe teumé péng. Bah? Nyoe watée peuék baliho kon lé keudeh tim ses. Teunak gob-gob lom. Ata gob hana sibeue ata kée. Ngon cahrama geujeuet hana pajoh bu lé gara-gara spanduk gob nyang bak peutimang. Gudum meunang nyang tapeurtahankan lé geutanyoe, nyang tapeujuang lé geutanyoe, bum meunang. Ka leupah keudeh u Jakarta. Piôh syara beuh, piôh. Di Aceh leubeh kureueng Teungku meutuah, meunyoe tahitong keucamatan 276 boh keucamatan. Seuluruh tapeugah. Ha? Untuk setiap keucamatan bék le-le Teungku meutuah beuh. 2 juta sapo mantong tatik. Ka lheueh na baliho, ka lheueh na keu ongkoh ék tiang listrik inan, ka lheueh keu tim ses, ka lheueh keu ongkoh teumeunak, ongkoh asah parang, ka dum pun ka na inan. Bak 2 juta nyan. Neusi kali siat. 2 juta kali 276, padum iteubiet péng? Rab siteungoh miliar Teungku meutuah. Taék teukeudeh u Jakarta nyoe. DPD lah umpamanya, karena kan mencakup kepada keseluruhan. Nyan teuta ék lagée nyan lulôi. Yang pertama dilakukan ialah wit kartu. Nyan ka pasti. Iwit kartu Teungku meutuah, ngat putôh hubungan ngon tim ses. Mah ai tabi péng tatui. Nyang ka habéh siteungoh miliar leubeh nyoe. Tahun pertama wit kartu lé. Nyan tahun pertama. Tahun kedua lagée haba nyan Teungku meutuah. Bah, tarék pangkai lé siteungoh miliar Teungku meutuah. Jadi thon pertama wit kartu-kartu jih lé bék na hubungan dengan tim ses. Kali nyan, thon kedua mulai tarék pangkai. Jadi bék na ureuëng kaco jih bak tarék pangkai nyan, tarék pangkai siteungoh miliar. Itamong tahun ketiga, pangkai ka iwoe, tarék teuk laba. Watée ka seb iduek laba, bak thon keupeuet keudeh. Nyan mulai teuk woe peudeuh jumoh lom keunoe u Aceh, ya, ka teugeurihieng-geurihieng lom lagée ulée asée deuk mita dukungan. Nyan putôh lom keu masyarakat, lakée lom suara. Itanyoe nyang jeuet keu tim ses nyang ikut seumiké droe ku. Seukian thon hantom pernah iwoe untuk ipeumakmu bansa teuh keunoe. Ideh lam geudong parlemen tidak pernah bersuara dikala ada rapat parlemen menyangkut dengan kesejahteraan Aceh. Semuanya diam. Watée iwoe keunoe ilakée suara keunoe ijak lam peugeu keudeh. Idroeneuh bah ijok péng 200 ribée ka teugeurihieng lom. Iji teutap ijok nyang akhé-akhé daripada masa jabatan teutap biak seutôt lom rakyat karena peureulée lom suara. Maka saya himbau pada malam nyoe, nyan tanda ureuëng-ureuëng nyang hana musu. Peudeh that Teungku meutuah beuh, peudeh. Nyan rumoh geudong iteumé lheueh nyan peudeh. Saya bukan mengungkit apa, luka lama, tidak. Maka jih neusimak bahasa. Artinya ini adalah kekuatan Aceh. Beuneuteupeu lé droeneuh, Eliza Trussell neuturi, Eliza Trussell neuturi, Elizabeth. Elizabeth Trussell itu adalah salah satu juru bicara hak asasi manusia lam gedung PBB. Nyan han ék lé itheun oleh bansa geutanyoe nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe, diberusaha semaksimal mungkin untuk diusut, didesak PBB untuk penyelesaian yaitu HAM Aceh. Oleh nyan disorot oleh Elizabeth Trussell selaku juru bicara gedung PBB, ditekan kepada pemerintah Indonesia untuk mengakui bahwa keterlibatan oknum-oknum ketika menjalankan tugas di Aceh. Ha, le that ipoh bansa geutanyoe Teungku meutuah. Dari thon 80 beranjak kepada tahun 90-an, dek na keureubeuen bansa lôn. Maka terteralah, geupeugötlah pengumuman oleh Presiden Republik Indonesia bahwa geuakui daerah-daerah di Aceh yang memang menjadi tempat kejadian HAM berat, artinya penyiksaan rakyat Aceh yang berat that-that, itu geuakui lé Bapak Jokowi lhée boh tempat. Padahai kôb jai. Kôb jai. Yang pertama geuakui peristiwa Rumoh Geudong. Rumoh Geudong kejadian 1989 sampai 1999. 99 meusambong lom, yaitu Simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribée nyawöng bansa Aceh. Jadi uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk teuneuk meulemak-meulemak droe teuh dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musu siat. Apalagi kan dicok rot jalur non yudisial, nyan adalah artinya tidak diberatkan atau han jihôi lé, han jipeupeukara kepada si pelaku-pelaku HAM. Nyan brat di tanyoe ureuëng Aceh, Teungku meutuah. Nyang gohlom tapeugah lom, yaitu kasus di Alue Nireh. Ha? Alue Nireh nyan rayeuk sibab, Teungku meutuah. Arakunda butong ateueh ulama geutanyoe dibantai secara sadis. Le. Cuman karena lhée boh nyoe, adak meudeh bék gadôh seujarah, Teungku meutuah. Ngat na ngon tatuntut. Walau hari ini karena kebijakan lé pemerintah Indonesia, yaitu untuk jipeugét 300 boh leubeh rumoh kepada korban-korban, yaitu penindasan atau penganiayaan di rumoh geudong. Nyang namun keuhan seb nyan, Teungku meutuah. Nyang wong hana ngon ék tabayeue, Teungku. Bék tapike ngon mada tapeugét rumoh bantuan nyang anggaran 60 juta nyan ka gadôh, han gadôh. Bék sampai tanyoe berkepanjangan menjadi dendam kepada keturunan-keturunan Aceh kelak. Nyoe nyang tanyoe khawatirkan. Makanya kita himbau kepada dewan-dewan, bapak-bapak dewan, beuna fungsi droeneuh neuduek lam dewan. Sabab jai that urusan mantong gohlom seuleusai. Hai 18 thon meubeundera gohlom jiék. Malah uroe nyoe ka iteumé ék, walaupun payah peuék dua ôn keudeh kan. Meuta-eu cit dua uroe ukeue nyoe lé ék masalah. Hah? Bék plueng, Teungku meutuah. Neupeutheun nyang keu nyan hak geutanyoe bansa. Maham jan ék nyan, beundera inoe di Aceh. Alah meubeundera, meubeundera Aceh juga alam peudeueng, alam peudeueng bendera Aceh itu bendera perjuangan. Artinya kita, apa, menyelesaikan pertikaian, yaitu untuk gencatan senjata. Cuman nyang keu taingat-ingat ngon kejadian Chechnya, brat that teunginggi geutanyoe, Teungku meutuah. Chechnya nyan peucahan daripada Rusia nyan ilakée dong keudroe saboh neugara jih. Ha? Ipeugét MOU cit, tapi carông gob. Beudé teutap beudé, pakaian teutap, teuntra teutap. Hanya saja kamoe hanjeuet peurayeuk droe karena di bawah naungan Rusia. Tapi mantong na teuntra-teuntra droe, dumpeue atra droe. Bahkan barosa lawan Ukraina, itreun pasukan Chechnya untuk membantu kekuatan Rusia. Andai kata Aceh, maka jih tanyoe kan menggebu-gebu that dan hana pernah talakée pendapat bak rakyat watée tacok keputusan ini salah. Makanya kepada anda pemimpin-pemimpin Aceh, watée neuneuk cok kebijakan tentang kemaslahatan Aceh, kalau bisa hadirkan rakyat, peue ilakée lé rakyat. Sakét that, Teungku, kejadian koh beudé nyan, nyan darah nyan. Sabab teumasuk sigam nyoe jak kutép péng untuk bloe beudé lam nanggroe geutanyoe lam masa konflik nyan. Nyan bak-bak rumoh ureuëng rata tatok nyoe 2 juta, 2 juta setengah ibantu, yaitu deungon 50 ribée sapo lé rakyat tu untuk tabloe beudé. Bahkan akhir daripada peperangan perjuangan kita harus di meja perdamaian. Okelah damé, nyang koh beudé keupeue? Okelah, ka lheueh takoh, Teungku, bék lé neuungkét. Hana peue cit. Jadi péng laén ijok lé Jakarta, watée phon ijok bék teuingat lôn 84 miliar. Nyang keudua yaitu dana silfa, itu 77 triliun. Ho taba péng nyan? Adak meudeh péng nyan jeuet tajak bak rakyat Aceh tatanyong, jameun bloe beudé padum na rhoh péng droeneuh, Kak? Na rhoh péng lôn, Teungku, jameun 2 juta, lé empat neucok 2 juta setengah, nyang 500 seudeukah keu droeneuh. Pulang pangkai gob ka takoh. Nyoe koh hana musyawarah, teuh bloe, teuh péng bak masyarakat. Nyoe mantong ka gadôh kepercayaan kita, tanyoe rakyat ka gadôh kepercayaan kepada tinggi-tinggi politik. Aturannya kan kita bisa berpikir. Nyoe pertikaian tok sabe keudroe teutinggai, Teungku meutuah, kon lé ngon Jakarta. Adapun masalah PJ gubernur barosa keu nyan cit. Jadi kon lé persoalan ngon Jakarta, nyoe persoalan sabe keudroe teuh. Cit tanyong lé bak dewan-dewan ideh Banda Aceh. Sabab nyoe Aceh teungoh meusyeuhu that ibangkét hasil alam. Neukalon di Aceh Barat beureutoh mon minyeuk lom, Teungku meutuah beuh. Bahkan minyeuk lai teubiet ukeue nyoe eunteuk neukalon leubeh raya, yaitu barel jih, le jih ketimbang Arab Saudi. Ata-ata Aceh, meusigoe Aceh, sigoe ngon meuh. Itu sigoe ngon pirak, óh lheueh nyan uranium, biji beusi. Daerah-daerah Trumon, Teungku meutuah, bék neupatéh haba lôn, bék neupatéh. Tapi neujak kalon keu droeneuh. Daerah Trumon binéh laôt ideh. Nyan kapai Hong Kong, Teungku meutuah, tanoh Aceh ikut, tanoh Aceh ikut. Mereka tahu kalau di tanah itu ada kandungan uranium, biji besi, tanoh ikut ipuwoe keudeh Hong Kong, Teungku meutuah. Nyan Aceh. Maka jih bék teunginggi keudeh. Ma uroe nyoe ka meutamah lom partai, Teungku, ka keuh meutamah, neutamah aju. Bilong hai that lôn teumiki. Nyoe, seubeuna jih ngon partai nyang kana meutai tanyoe meunyoe tatem bersatu, Teungku meutuah, hana payah rôh dalam ajang pemilu tadi, jeuet tacok suara saboh mantong, cok kesepakatan bersama nyoe. Peue nyang talakée jebol. Nyan itu oh krat lé Jakarta, taikalon, oh, nyoe jih paki tatu nyoe. Tajok ju partai saboh teuk. Pam jok. Ka paké lom. Han lheueh-lheueh persoalan nyoe. Neukalon perjuangan jameun Teungku meutuah. Teungku Uma. Teungku Uma na geumeunyeurah Teungku jameun. Na geumeunyeurah bak Belanda. Suami phon Cut Nyak Din, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga, nyan lakoe phon. Meuninggai thon 1879, yaitu ngon kontak tembak ngon Belanda. Dari 1879 ke 1880, artinya 2 tahun mendatang, jithée nan Cut Nyak Din bahwa suami ka meuninggai, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga. Watée bak perseuturuan Cut Nyak Din geujak prang Belanda, yaitu bak ujong pesisir Meulaboh, meurumpoklah deungon Teungku Uma. Geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, neutueng lôn keu suami droeneuh nyang keudua?" Neukheun lé Cut Nyak Din, "Dak jeuet bék. Han neutem ngon lôn. Peue na salah lôn? Bukankah lôn cit keupala peujuang untuk Aceh?" "Beutôi. Apabila lôn meukawen ngon droeneuh, eunteuk neutam lôn hana neubi lé muprang, lôn han lôn tem. Lôn teutab akan lôn tueng bila suami lôn syahid di mideuen prang." Neukheun lé Teungku Uma, "Sama-sama tajak peujuang, tadong saboh barisan sapo." Maka geuteurimonglah Teungku Uma meukawen ngon Cut Nyak Din Teungku meutuah. Nyan suami keudua. Dan lheueh meukawen dua geuh, hana treb geuatô strategi, brat untuk tapukul mundur pasukan Belanda nyan brat. Carông Teungku Uma geutanyoe luasan kubu droeneuh nyan. Geumeunyeurah bak Belanda. Watée geumeunyeurah bak Belanda, hana soe teupeue taktik nyan Teungku meutuah, teumasuk Cut Nyak Din sendiri. Nyang watée nyan geu-utus, yaitu utusan oleh Cut Nyak Din, geujak meurumpok ngon Teungku Uma. "Pakon sampai neumeunyeurah, hai Teungku meutuah?" Han geupeugah jih. Trok beurita nyan keudeh u Aceh Utara Teungku meutuah, yaitu bak Cut Mutia. Teukeujot Cut Mutia, pakon Cut Nyak Din bisa geumeukawen, yaitu deungon peungkhianat. Teungku Uma ka geukhianat geutanyoe, ka geumeunyeurah keupada Belanda. Geubeudôh Cut Nyak Mutia geujak meurumpok ngon Cut Nyak Din. Geudot ngon abéh buet. Padahai tuha-tuha that Cut Nyak Din ngon Cut Mutia. Tapi Cut Mutia kareuna gigéh that dalam prang, han jeuet peucaya keupada kafé. Nyoe suami daripada Cut Nyak Din ka geumeunyeurah, beungéh Cut Mutia. Geukheun barang keupeue keu Cut Nyak Din, neukheun lé Cut Nyak Din, "Kita tunggu saja," meunyoe bahasa geutanyoe. Tapreh mantong akhé daripada perseuturuan nyoe, kita lihat apa yang dilakukan oleh Teungku Umar. Teunyata Teungku meutuah, watée meunyeurah Teungku Uma, ikheun lé jenderal Belanda, "Inilah yang kami harapkan. Ya, menyerahlah." Watée meunyeurah, kareuna Teungku Uma carông that siasah politik peperangan militer nyan hayeue that. Ikheun lé Belanda, "Nyoe neutamong blah kamoe ju keudeh jeuet. Awak droeneuh han jeuet keu tawanan kamoe, tapi jeuet keu barisan-barisan kamoe kiban." Gét geupeugah lé Teungku Uma, "Ilôn le aneuk buah lôn." Neupakat beu le jih peugah lé Belanda. Sekitar 250 droe Teungku meutuah geupakat lé Teungku Uma. Rab siteungoh ju, seupeurlhée gadôh pasukan Cut Nyak Din seutôt Teungku Uma untuk menyerah kepada Belanda. Nyan ubena rakyat Aceh mandum tuding Teungku Uma sebagai pengkhianat perjuangan. Tapi siapa tahu Teungku meutuah, geumeulôb Teungku Uma u dalam seuh Belanda, geukalon strategi prang awaknyan kiban, ka abéh geubaca mandum, geukheun bak jenderal, "Bi seunjata keu kamoe mangat jeuet keu peurtahanan droeneuh." Singoh beungoh, yaitu sekitar poh 9, tasiapkan pasukan geutanyoe untuk taseurang teuntra Aceh. Seunang that Belanda. Ubena gudang seunjata yue buka bagi mandum keu teuntra-teuntra Teungku Uma. Ka, di Teungku Uma geumat nyang paleng groen saboh. Geukheun sigohlom éh malam, "Nyoe tanyoe taéh pura-pura beuh, bék taéh biet-biet. Eunteuk lagée nyan watée keuneuk ibang suboh, tarok pintoe likot tateubiet seutôt lôn mandum." Rupanya geuplueng Teungku Uma. Beungéh that Belanda ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Bak tanyoe barosa na si keujadian abang geutanyoe nyang mulia, nyang geupeuplueng seunjata, geutamong rot GAM. Na si keujadian nyan. Maka jih jangan cepat-cepat menuduh pengkhianat nyoe dalam perjuangan. Kita tidak tahu strategi yang digunakan mereka. Nyang brat urusan Teungku meutuah. Maka jih awai-awai dilée takalon dilée perjuangan-perjuangan awai bagaimana sehingga Aceh mendapat julukan yang cukup agung, geumilang that Aceh. Iya gob, watée meuceukeut keupada Aceh iya, karena bukan harta dan uang yang diinginkan rakyat Aceh, akan tetapi kehidupan rakyat Aceh bék na ureuëng nyang teujeuet jak ganggu keunoe, karena kamoe bansa Aceh kon tipe jak ganggu-ganggu gob. Nyang meunan prinsip geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang waktu gadôh, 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 gadôh aju-aju. Nyoe uroe nyoe untuk peuteun bendera mantong ka hana ureuëng. Ya, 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 galak. Ngon kali nyoe, oh mai ta-eu ilée kana tapeusan ju bak gurée-gurée geutanyoe nyang terjun keu dalam dunia politik kan? Ukeue meunyoe memang han jeuet cit tapeuék bendera bintang buleuen nyan, ka keuh tapeuék ju bendera alumni man. Ha? Atau bendera partai ju tapeuék. Hai ata jih han jeuet tapeuék lé, tapeuék tanyoe ju. Nyan tapeugah meunoe han jeuet, han jeuet tapeugah bak awaknyan nyan. Ka keuh lagée na, padahai meunyoe tatem ngieng u likot Teungku meutuah, kon lagée nyoe posisi geutanyoe. Kon lagée nyoe, jai that-that péng iruwah Teungku meutuah untuk Aceh. Nyan ngon keukayaan Aceh, ngon keukayaan Aceh meunan tapeugah. Meunyoe teukeudi hana, yaitu, koh bagi ngon Indonesia, tapajoh keudroe teuh hasil alam. Ka lheueh lôn kira malam nyan Teungku bacut kureueng sang sekitar 150 juta per KK. Takali 5 juta rata-rata ju rakyat Aceh. 5 juta. Berarti sekitar 150 juta per KK Teungku. Hebat that tanyoe ngon Brunei, hebat that tanyoe dengan Malaysia, dengan Turki, hayeue that. Karena ketiga-tiga negara tersebut itu mereka mempunyai hutang jasa kepada bangsa Aceh. Yang mana awai-awai dilée, ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe, yaitu ureuëng-ureuëng kaya Aceh, sempat geumodali, yaitu termasuk Brunei, Turki, dan Malaysia untuk modal teudong saboh-saboh nanggroe ureuëng syik lôn. Itanyoe uroe nyoe ci peugét hubungan ngon ureuëng nyoe. Insya Allah, insya Allah Teungku meutuah. Meusu jih ka han ék tadong keudroe teuh, insya Allah hi ju geutanyoe kon seperti bansa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boleh lôn tanyong lé bak bansa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Meulasah beupeunoh ngon. Nyan cara cok Aceh. Bék teuh tapakat takbir ubé, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dah. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beuteudong rahmat Allah, beuneuplé rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudeb meulasah. Sayang teuh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalée Teungku meutuah, ka abéh lalée. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bék beungéh neuh. Hai sabé-sabé teungku. Ataupun kon mandum. Neukalon kafe-kafe dit na jai kaya Aceh royong ko. Kafe. Kôb jai kafe di Aceh. Nyang kita sayangkan meunoe. Meunyoe barakon masyarakat biasa dum takalon peupunoh kafe kan, nyoe uroe nyoe ka ureuëng meukeupiah. Nyan teuh tapeugah tanyoe dari phon bak maén TikTok, Pak. Rhot maruah teungku hinan, nyan hana deuh. Hana deuh. Nyang droe kudakwah sabé-sabé peugah, Teungku Putéh meunyoe geudakwah, peulop bola lam gon droe. Nyang keunyang bahasa awaknyan tipeurhot ayo. Padahai teuh tadeungoe bahasa, tanyoe geuyue jaga maruah. Karena maruah teungku itu geutinggikan beberapa derajat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe hana tajaga lé ka keumurun-run ju meunan. Tapi neuingat. Neuingat. Kafe nyan kon teumpat teungku. Itanyoe teungku, teungku, orang alim, teumpat geutanyoe teutap bak teumpat droe teuh. Nyang pertama, balai pengajian, dayah, tempat pendidikan agama, meunasah, masjid. Tempat-tempat agama itu tempat geutanyoe, tokoh-tokoh agama. Man teungku hanjeuet taduek bak keudè kupi? Jeuet. Nyang barakon taduek jeuet goe. Maksud jih kali nyoe ka brat teuh lôn kalon lôn, ka brat keunan. Hai, lheueh seumayang Isya taduek phon. Nyan teuh trok meugerombolan, meukelompok. Wah, droe neujung ngon moto kan, pakai kacamata saboh-saboh, HP na ubé-bé jeuet. Duek ju bak kafe peusan ie, peudong peuéh HP, atau peugah haba nyan. Lheueh Isya phon poh 2 mantong inan Teungku meutuah, ho taba maruah. Salah ata lôn peugah nyan. Hana meudaleh, hana meudaleh, neupeubuet ju. Walaupun kon mandum keudeh, sidroe dua. Nyang kita khawatirkan, Teungku beuh, nyang geutanyoe khawatirkan. Itanyoe apabila kon lé bak neuduek droe teuh, singoh hana iboh yum lé lé masyarakat. Nyang keu bék watée ka trok eunteuk bék neupeugah meunoe, "Teungku tu, oh, masyarakat Aceh hana galak geu lé keu teungku. Keu teungku geutem kheun." Droeneuh salah neuduek. Boh lôn tanyong ilée. Umi dan ayah yang berhadir, neuturi singa? Pat meurumpok? Nyoe ie hana jadeh trok keunoe puléng. Bék ié nyan, ilôn kalau lôn peugah ié nyan ka lheueh sumpah jieb-jieb. Ié aqua glah cék nyan tu. Ié aqua glah nyan. Neuturi singa, tanyoe takalon bak gamba kan. Peue kheun jabatan singa sebagai, peue cit neupeugah turi? Raja uteuen. Nyoe neupakèk logika beuh, sama-sama tabuka pikeran, neuci peutamong, itamong buhan. Singa sebagai raja uteuen, Teungku meutuah. Na pernah ipeugah pemilu binatang? Hana kan? Hana soe piléh singa keu raja uteuen, tapi jih duek keu raja ka dari jameun keu jameun sampoe uroe nyoe mantong jih raja uteuen. Apabila tabeudôh geutanyoe tajak lam uteuen tajak timbak rusa, atau tajak mita kaméng batée, atau tajak mita manok uteuen, terserah. Taék tanyoe u glé, ikheun lé gob, "Teungku, keunan bék neulewat Teungku beuh. Pakon? Beuklam na ikoh singa keunan rot." Nyan walau gohlom pernah meurumpok ngon singa, tanyoe teutap yo teuh keu singa. Jeuet neupeugah barang kapeue. Teutap yo. Kenapa? Karena singa mantong lam uteuen. Status jih, jabatan jih sebagai raja lam uteuen. Tatamong lam uteuen jih, harus menghormati jih. Jih kuasa, jih raja inan, Teungku meutuah. Ka. Tacok teuk singa nyang jeuet keu raja uteuen nyang tatakot lé geutanyoe. Yo teuh. Icok singa nyan, Teungku meutuah, iba lé awak nyoe keudeh bak keubon binatang. Singa nyan icok ikeuba keudeh bak keubon binatang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe teumpat jih nyan? Kon! Maka singa meunyoe iduek bak teumpat droe, teutap teumakot gob keu singa. Tapi meunyoe ka iminah kon lé bak teumpat droe, ka iduek, yaitu bak keubon binatang. Ijak aneuk manyak tanyoe, aneuk miet tanyoe, ijeuet mat bak misée singa. "Eh, lucu singa nyoe, lucu." Hana yo ilée gob, karena kon lé bak teumpat droe. Meunoe kheueh geutanyoe, Teungku. Geutanyoe apabila ka taminah kon lé bak teumpat droe teuh, taduek bak teumpat gob, singoh jatoh, maruah geutanyoe hana lé dihargai, hana lé dihormati geutanyoe. Siapa yang mau kita salahkan? Ini pertanyaan. Bék watée ka trok bak uroe ha singoh, watée ikheun lé gob barang kapeue, "Eh, Teungku geutanyoe." Hai, hai, pih keunan cit ikheun barang kapeue, na yum lom.